Uyarı: Paylaştığımız şeyler yalnızca genel bilgilendirmedir. Teşhis ya da tedavi rehberi değildir. Sağlığınızla ilgili en doğru değerlendirme ve yönlendirme için doktor kontrolü şarttır. Kuru öksürük ve boğaz ağrısına ne iyi gelir? Kuru öksürük ve boğaz ağrısı genellikle soğuk algınlığı, alerji veya boğaz tahrişi gibi nedenlerle ortaya çıkan rahatsız edici semptomlardır. Bu durum özellikle kış aylarında ve kuru havalarda daha sık görülür. Kuru öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmek için evde uygulanabilecek birçok yöntem bulunmaktadır. Bol su içmek, kuru öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Su, boğazı nemlendirerek tahrişi azaltır ve öksürüğü hafifletir. Özellikle ılık su, boğazı yatıştırarak rahatlama sağlar. Bal, kuru öksürük ve boğaz ağrısını yatıştırmak için doğal bir çözümdür. Bal, boğazı kaplayarak tahrişi azaltır ve öksürüğü hafifletir. Özellikle ılık su veya bitki çayı ile karıştırılarak tüketildiğinde etkisi artar. Bitki çayları, kuru öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmek için faydalı olabilir. Papatya, zencefil veya nane gibi bitki çayları boğazı yatıştırarak öksürüğü azaltır. Bu çaylar aynı zamanda anti-enflamatuar özellikleri sayesinde tahrişi azaltır. Tuzlu su ile gargara yapmak, kuru öksürük ve boğaz ağrısını hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Bir bardak ılık suya bir çay kaşığı tuz ekleyerek yapılan gargara, boğazdaki tahrişi azaltır ve ağrıyı hafifletir. Bu yöntem günde birkaç kez uygulanabilir. Eğer kuru öksürük ve boğaz ağrısı uzun süre devam ediyorsa veya şiddetli ise bir doktora başvurmak gerekir. Altta yatan enfeksiyon veya başka bir sağlık sorununun tedavisi için uygun ilaçlar kullanılabilir. Doktorun önerdiği tedavi yöntemleriyle kuru öksürük ve boğaz ağrısından kısa sürede kurtulmak mümkündür. Teşekkürler.